mehed 14-17-aastat. Kolmas koht Tadista Tsurin, teine koht Nikita Rimitsen, esimene koht Daniel Nubeen. Kordan. Kolmas koht Tadista Tsurin, teine koht Nikita Rimitsen, esimene koht Daniel Nubeen. Kolmas koht Daniel Hallop, teine koht Edgar Salpano, esimene koht Erik Lavrov. Teine koht Edgar Salpano. Kolmas koht Jaroslav Saveličev, teine koht Aleksandr Joonasin ja esimene koht Tadislav Šarov. Kolmas koht Jaroslav Saveličev.